chikura kuri n'abananchi nabo igo barabona barabagesokia erio kubachora abase babete bagochorwa nabari batachoretwe chiranchiro babete bakuriera abananchi ekyo barengete gochigoikerania gose barengete gochigoikerania chiyokoreta amagenderero ane nase orogongururwa gusi nabo igo ense ya Kenya engima naritwore rero nimbwato mugeni gaiga oyoro mu MCA kurwa se wodi ya Gesusu ase turachie gukwanira mange ntacho tumanyia mange bunere omu MCA chinga kie chikorwa chore tubunabeire akorwenga kie yombaka bono aichinga kie chabeiro obisi ngikeria akorire ase ewodi ya ene ngikeria rengete gokora ase egeka kie myaka etane yegara sobisi ero tutarasoso bochori bonde bumaka bw'ikibibere na 25 obono mwancho muri ringo kwarigani erio tobeto gusanga mange anene ntucho kwanira igoro etaro yayo muraibwense Dr. William Samoei Ruto oyo chake taro ya evene asorogongorwa gusiri tkoria rero asacha kire county ya Kisii ndwarira bunanekera na sensemo ya Kigati obaga guchakia bene omuruberi obwa macha senseme yo natarera eskuru yobo bundi ya Kisii Polytechnic boigo ntwarana naikira na se county ya Nyamira awase aikira na sensemo ya Sironga na kuligerera igoro yobwa gachi bwe industrial park senseme yo ya Sironga na nene natwaibuna baga kurie ira yo guchakorwa chiringi chimilioni chimisano iriyo guchako gendereria obwa gachi bwe park yo boigo nari ira yo guchako ene kiabuna nachi go chakia umuruberi bwo gachi bwe chinyomba aseri igoriria insego se affordable housing asenseme yo ya Sironga na nene gukwanira magenderanda mange ayo arengete gochia gokorera omwananchi anene omumenyi bworogongo rwagusi ono Ruto nare ime county ya Nyamira nawe county ya Kisii ase amatuko atatu aribosyo ayo gatina yanda mange ntochiko yakwanira ase obwemekegima gobono mancho muri ringo kwarigani bene ekerongo konyore buna senseme ya Facebook nabo koendera gotonyora wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News boigo ekerengerero kyao goseri boriri yawe erio taito mweshimiwa ritkoria rera baga kwiraniri nabo okori bori wetera se chinseme china hoteria sensemo ya YouTube sensemo ya Facebook ngose boigo nabo okori bori wetera se namba ere ase screen yao gagungu kwarga ntosange na into ekeramo taito komwachinga kibene erio amanyekani ereningo asobwime karibu sana mweshimiwa bemano nabo komanyo mwancho murigereria asobwima eningo erinda kumanya bemano kabisa nche asa Marieta igongorku Anthony Onkundi Kerage gondo mu MCA we ward ya Gesusu yere me ya Nyaribari Masaba constituency ward ya Gesusu nere ward ya Kabere nene ime constituency ndenga Roneli tukolia lia gatatu na chira se studio hii karibu sana ko ndenga none abantu bali bandigiritia se TV bonega banalire bamanyete botambe ngango tokande ga Ndizi TV amone TV cheto cya gusiga yes memo tutarachi kogendera no tumanyie gose oro mu MCA gose nchama kikeriore korwa mbemo na series wali elio ekirana ali kubuli chikura mahete gwikotoka se chamo kubuliri baro wale independent party baro wale chipati chinde lakini nche igona buli tichikura imeye party ya UDA party ya UDA nero party omo president ito William Samoei Ruto abulreti amona bange babulreti me UDA onenche nindo yo mo basa bali babulreti me UDA na bananchi bagancharende omupangilio ito abwato bottom up bakarorende tikabandu sinsa bango bo MCA kerokende na isa koboria noncho manyuma ncho muriringa kikeye gagwachagete ko bo mwana siasa mbemo na series wali elio ona chagete siasa way back in 2013 2013 nabona alikonya kufuatilia mangana siasa no nyase TV in fact ngento kya kagere na ali TV siasa nganya ko develop interest na siasa ngora igo mpaka kekera enga kitu ale kwendo bochori nali na nchine buli tinga nkase sita singibore bono gali nyamesocho giteri kerena ale konya kwenda kali ngobsabu na rengenjira abantu bamenyete ngaranga inseko buli chikura nka erinde nyoro chinguru choko konya abantu bamituma etese Italia
abantu abange seito iko bare abakulima abake buna marimo buna tariga konyora abantu bakwenda mansai bachikolima banyore besa basomeria abana sometimes nabo konyora kwenda nonye mansai kwanyora nga kibarua nkeyo abana bali kuragera kwanyora nonye skuru abana bagoseri kuchibasa chinsini nyo mwibuli tali konyara gwakana so nagachire nyora abana baseriri kwabuli mwana irenga gwaseri gogote emiayamo ichiagi chamatemo wono imane imagine ki mwibuli onyaga kuru emiayamo yo ko mwana chiri skuru endagirero ngo mware nyomba umwana ko beresko 1 week simply because emiayamo yabulre airanire skuru wono kanyoranga emechande menginere nkaria and the only way that I can solve emechande eri no go so ase siasa mbori oborai erinde nkini ebirengo byobutaka se Italia amone chisemi nakikiagerete ngatwara interest na siasa 2017 ngataka kubori that 2013 lakini abagaka bagante byaya bado no mukore karatiga ora nara nonye environment yeye because igona so mertis kona so merteka erinde 2017 okoreki ochobori ono ngatewerenda bagaka kibante ebiri na nchi no moigwirinde tiganganye miaka etanere linde mbori chikura cha 2017 but kirengeri gende kikangichira kante inga nchake mapema bono charity lina bwate kurumaiga nagenda sabantu babwato bakungu nanya kubakonya nanyora nonya abana bali ba serious skuru babiri batatu bali koranga bayibuli batali kwenyara na ba sponsor na ba nonya ga school fees gabagende skuru kwanyora nga amangana chinyomba nchiro konyora chitali kwenyara bangina bagatuiga nabo ngwenda ali nanyora na gold nonya mutumba iga na omongi nonya kobeka ngaebe kasa abantu mono asenjero yobokonyi nonya matanga nabona agachire kwanyora nga asinara matanga ali nonyi ndagera teyo naenda nali nonyi chibando iga nonyo boshi nonye cabbage na irali na teona rageri abagene nimanyito bakongboro naende buna matanga ro besa nchiyo so enchire ina chagete konya abantu na konya ko bana abantu abantu bakanara naende kaji kango buraisi sana ko buli chikora 2017 abantu bachite konya ko buli nga aheningo kosenga igwa ruete so konya abako nari itanga ni nale ko buli 2017 nabona ari ko nyora maswali ya mangi 2013 so 2017 na chagete go back 2014 immediately after elections ya chiritu agete 2013 2015, 2016, 2017 ngawamo n'abantu konya go sponsor abane mechango ichiskuru mechango go cyachi kanisa abantu bakanda bakate umuntu kakonya gotokonya ebinyoro chikanisa abana baitu chiskuru nabo toko mubwatesi in fact abantu nabaso bagete bakangakira chikura chinyinge sana 2017 chikambora nkeo itambuke ona ngabana ambaibere oyo nyorete chikura nera kaira ngate barende nyasaye mbiyamo no chikura chinanyora nabo ntari ko chakuchinyora lakini narore at least abantu batwaro koyena na inche ngate barende no nyitingire tikura nabo ngo bomoremire myaka ende naendeta nabo bakende ngate wona ngo bana abantu nende ngagendera konya ko bana abantu obuyarende omweshimu waito then oromo waziri bonega Ezekiel Mbaki Machogo agante bono asengenje gwatemete naye no muntu twarenge naye chama yemo twarenge chama ku National Agenda Party ate banchu bera office ya CDF iga nka mashimba ali office ya CDF so that onya go saba abantu bamino banye go kunara kogo ja kubuli chikura etokana nga bakorabire so I stayed in CDF for 4 years kanya kubera n'abantu understand abantu muno nonye kuboli likurumaga understand na kyobura ibole no mushimwa wangu nyabanda yarenge gwakora iga matanga ngonto marenge nagenda kagere bintu gete binge sana so when I came back kuboli chikura bono 2022 nali na achite konya ko correct mistake eri na korete kurumaga maete keroro mwana siasa keroro chakalitangani ndi bingo konyoro tamai konyoro to manyiti mirogo kora kwa bwambia wakora kumbe kwazaliri I corrected some of these things nga teba ya tiga ngonchereriga nkoreke linta koletega nonyo nkoro ya chete gante ya nonye chama so chame amaene ondeta yongirete chama ya UDA nkoro ya ndete ngai chama na wera abe chama ne kuchimatua ona gento na kolete
ego naswete chama ya UDA karanga ano bobwibwane buratokire 2022 ngagamba n'abantu ngabate ya gakiriri na miseti bono ndambuki ama n'abantu baito bagesuzu bakangibwa bakangibu nando maite ko nare gotara nabwate besa okonyora kwane kwarengense uzuri abantu ba understand it the way na naliti no nyenche abantu bakaigwe biroro byane bagateho umwana one tubwati besa tigatoko konye tukwechikure kinende ngwatemete 2017 anyasaka kono chinkoro cyabo amane bakangakire kuranganyoranga na nyorero bubui kurueli paka rero bono ngonya gwakaranya sambi yamo na sengencho kona atemiro roche almost 9 years kubuli chikura mpaka bono ibati ya nega cha kungwera bonega igone sabari entambe sana arosia sana sabari entambe bono mwishimiwa engakeyega kwaberiro bisi amatukaya wakurire no MC bwensemeyo kero kende kero kwarenge kubuli chikura achira nchiro kwabete gogote yaba 90 buna kero naire chikura nimba korere keneke na maganyo naroro yaba 90 ali bagotete nakora anje no muntu mintonga iga kugo kito gwakire kure yega toto korere keneke ningi kero ratebe gwakorira se word ya Gesusu eri nonyo muri umumenyi bwensemeri ararira tebe naki yayo mwishimiwe toto korera magendero none kero turaswaso bochorbu makabichi 2025 na ibere nande nabo toko murigereri ningi keri gwakorira ratebe mbiyamo no series wali elio nande riswali eli nalia abantu abange bakonya kweburia nonyi twase tugwita ngubuli kutona ki kururende tubachora emiti yenye etire sitaboneka nki mwakorire igonta ketego gotebia nyakirali nyakirali o Evelyn yes Evelyn nta ketego gotebinga koronchorwa entirely Kisii County Assembly kurutochorwa ntora initiate any project as a chiwodi cheito kurwase county ego twachore tu tukanyora there is a challenge me yarenge nene sana amono magabana ito simbarati ega take time turonyo gwapishwo twairete nonyo mutienyo yomo tutarapishwo nonyo gwapishwo ekera twacha gwapishwa tugachaka kubanga serikali ye county okubanga serikali ye county watwirire mitienyi gite tarimeke angi mitienye nonye enchera yogokora projects chiri twabangite twamanyite nga after immediately twakorere serikali kubanga serikali ngobanga turamangana amangana yechi project yeto kugenda ase chiwodi cheito wekirabonega tingagertigo somo MC na ro korre project boye isipokuwa ngonya ku initiate tore chi program chiri chiko konya abantu baito unabona nje na swete kanyoranga ekereto arenge CDF chiparanchiro to abegete cha county cha wente kole na kera ngagenda nganyoranga chipara cha ase itali nchiro to abegete ase pipeline cha wente kolemo kanyoranga njiralemo ekerena chikufuatilia nganyoranga funds chi para chiri cha sokire in fact noye pare chitari county alimete lakini katema ko pushinga akimutago pujirende netoka nantura akoraga asikure county chipari chiyetu chisaligete chiraro sigwa asengenjo konya chibesa serikali ya kodriki yabekire yo kola chipara chiri oneiga we are very close to people lakini ntura bakorra magendranda wansi nonye basari mboneiga tu in fact korutoeti supplementary budget irinde tu chake konya kodrega asi omutenyo omwere enenusu mbono tutagete ko chikwena na basari bwangoiga nainde tuchake ni chi program bunabono bwangoiga gochakande kole machipara bwangoiga gochaka toli kwagacha chinyagitari chiri twatigirete nchera asengenjo bono chibesa na chichawate shida ni chibesa chaletero no tali county ya Kisioka chi county chonsi chibesa kurwase national government yabaire problem bono bwangoiga ninkagerete nga by buna toko chako mutinyoyo chibesa ngoto muchira se county cheito to chake gokorra abantu twadileri sana nonya abantu bagoto bolinga
ndi moja guchake project bate ya tiga chibesa chiracha ntubangita mangana ari igana igo wekera bono tingo tebanga na korege kende kene mono cross county na ba MC ba minto bandi ni manyete mbara kora senginjo no tora se kionge kemo but bwango iga Kisi county engima aba MCA ntorete chibasari wetera so mugabano ito Simbarati nechi project chiri tuwa bangere nchara buna chipara wono bwango igangole matole at least mbono tokonya kwebanga mbono tuwa kodri kwebanga wono service delivery nero bono tutagete kubwatu kwa chakiro mutenyo bocha igono mweshimigo kunota none serikali ya Kenya kwanza tera konya kindi sasa magendera sechi ward serikali ya Kenya kwanza yatembere buna nche ward ya nea Gisusu serikali njachete uno mo president wono agocha mambino ware ward yane chipara che ward yane chatemere korosiwa sengenjo yo kwarigani yo gocha kuma president nkaete na magendrande buna bono street lights ga nkaete buna go soka mambi badileti kobeka street lights ngobe kuchire se town chetu buna town ya Gisusu Beteri Junction ne skuru yeto ya Liatirimba Polytechnic nerali nero egasanire sana kunanga bono lero igacha kunanga gale konyegora mambia sipokuwa bintu bikeiga bitara bwenra amanye ko bigora amanye ko igore skuru bono nkaete nga wango iga na inde president gwira nere nandera bona igwate banyamira ngango cha kuhira nare asemeti nyebere go setateri mutwa ache ko igora chi project chiri cha atigirunchera mo especially Renyamira neire ase ward yane so nara nyore advantage nke kwetera se serikali ya Kenya kwanza na ende ni manyete tali ya roka nechi ward chinde chiparango ngonya kole muchire wetre serikali yetu na bajumbe baitu igo chipare chikwaberego goteba chikwa gacho nigo chiachagete korosi wenga kiyega yoburai bwa Kenya kwanza gusenchi ari ngororo kurumaga chikogendera jarengo na serikali ya rengo ngorosi arenge chipara because umaete seita gusiye mbura ne nyinge sometimes okonyora nga kerembure go tuchipara ne chinyinge chikosareka bono wetra bajumbe baitu amone county obwatera na bale barosi chipara igo chipara tali bono chiachaga korosi ya yangorosi kuchiarenge kurumaga it's only that maintenance nerege ndrete koru na national government into county government bono toko chaka ko kwebanga se okoru service asabantu wetu mwishimo watebire buno momenyi wensemi ya Gisusu nonya watere na chinga chinge tukwamenye ta sensemi yokurinde ngwanga nitkwemboriye kirogo mwaka wa 2013 2013 ugacha kubori 2017 uise kurigererie ngake ya maigase ward ya Gisusu yarenge na gwikira boni gase renge uratebe nkaete aseli swali kwa bodri mayaga ke ebintu ngonya ko kwonchera libire because ekere na chete konya ko chungusa mangana yechi semi se Italia ikona nyorte nga ebintu abibori bange ba igo bare ko okonyora abana bagweta nonya matemu kwanyora koiro mwana university ne shida nande bwetira matemu yatoka no mwibori onya gwechanda yeikasegete okuo moyo omwana uri utiga kwende sukuru ogenda ochikokora nonye kibarua kibo watchman ogenda gokora nonye chikonda elinda nyore nonye chibesa cho kumuhira nonye sukuru mwana gwe chanda iri sukuru erebieka sometimes ochandika lakini takonyora besa chiri bono tuwachete tukachaka ku initiate na kitoko changira abana baba baende chiskuru since then na nyore abayibuli begasire sana barosiri paka ibiyumbi bago changira nga umwana onyari bagagweta tuwacha twensi tuwamo changira ogende sukuru ninyorete 2014 na korete mechango saito sana Gisusu tuwachangira abana bakaenda chi university abana abo bone go bari kiremeremo igo bago konya abayibuli babo nonye ebinyoro byetu byangire konyakora banaki mwana gakorre school onyore meremo ne ogagachiro moibori enyomba nero boyagacha chinyomba chiri twakatwade cyo bonyansi seito bono chiangere kwera chinyomba twakatwade chigo tunonye ime mabati amagotu wono chi permanent chikorosigu at least there is a change nonchi para chi nonye chi para makoli twakatwade kale bono chi para chiangere kwego at least you can see mate muna Gisusu omuchumbo ito oyo rengo kere na ikerete bono muchumbe okorokwa Ezekiel Machogumbaki oyo romo waziri boniga na atemete kwimukino nchi semi igoro mono agatema kwimukino nchi school chetu igoro bono chi school echi nonye enchera chiarenge rikare
unabono ise gotare skuru chire ime Gisusu nabo konya skuru chiaga chiri chigorba orba ichi chitarenge kare population y'abana bakwenda skuru konya bono yabeire goro ase ngencho yogosegetu na barai no nyana baibuli ona monchoreri nindo chenga naro nandi nagenda tokonya gokina in future ngaete no nyo gotaka ngukora tuli ibono kero kendo mheshimiwa na igure aba menyi kurwa senseme ya Gisusu ba kwemurunganiria ukwira na magega gusema gendera ria tarakoru anene to ise ukwanire nsemo ya mache abantu buna bali bamenyete nsemo ya Giteri ingo ngutumika bara mache ari na nseme yera sumo baga bwa Masai amache ara sobware na ndengu tumika bare na ngoshe ya bara mache na ba Masai kero kendo munayo murai bono wasoiro bisi nayo urego semeria kwa bamenyi bensemeri mirobere kiyerio begeto chikwene kiabuna abamenyi be wodi ya Gisusu ngonyora bara macha sobwange na inda sobwango kegima be mono aseri swali yo ekere na ariko buri chikura 20 chikure chiara 2022 na onye 2017 omuchando monene na roche seitu na Gisusu ngima no muchando bwa mache amache kuno murakera bono wakamaega nari narana ndo muchando yuko menta mono na buri chukura ngo promise abantu nga nimbaya mache nimbaletera mache kiri na bairu murai ngende county ndiki chibesa kuri county nichende eta mache irinde mubasa ko gendera kuchandika wekera bono iga onyenje inkoro ya ne ebegete ne chira chiri na riete eire ntangani nero eranchando moyo nyetingo nyikirani no koleta mache asa abantu baitu bagesu emeroberi nimbegete yo koleta mache Gisusu namba emo igona tebete nga ninde mebisima bya mache bona bono tokonya gwaka chisabu iga already nimbwate plan yo kole mebisima bibire ime ya Gisusu ntara identify ya sengole malakini bisima bibire biro bimbire tayari nenga kitara ikabiko karaki bikole mwa nande bwango iga ngobire matole ndobwate chi water scheme water scheme nere igali ya sakor kura macha la macha igere the farthest end angena Masimba ase abantu ba Masimba na Gisusu tokonyora mache aro setu way back in 1964 na ara konyira abantu ramacha that scheme it's called Gisusu water supply ntwanyorete abasamaria baya bagocha gotoa gachira macha ari no nyebono moisonde world water day no bakorete ase wodi yane igabwa ase water scheme eyu abasamaria abayakoru USAID mbachite bagate bawono ngo twagachira bara machari they are pumping in 50 million erinde to rosia macha kogenda Nyamesocho amacha kogenda gochi Kenya amacha kogenda Kiomiti atirimbuke paka Gisusu kiduka mate amacha ya bado nara gocha gusaba abantu ba St Mark mukorogonyu goraria na ndagende paka Masimba town because ekera abanjini bachete kuligire bateta sari abwata machara arabasa kokonya chiwodi chete chibere Gisusu na Masimba so a solution ya mache nkaete wono yangire konya ko basolved igo mutinyo saba amacha alingo chakare korosibwa amacha alingo chakare ko ngobeka toro technologies cha kisasa erinde toro beke chi water point kirase asaba na inchi baranyale wikera amacharia amacha na araba gutumeka na nyabono lakini tali mbali konya ikera buya igago pump once a week once a week kumete no netokana nga umuntu ngo gachara amache amatumizi ya mache na mangi nako konyora kwabuchira mache rero na ende mambia ere uko ganye wiki emo nendo manye konyora amachari wono with this mechanism bono tutagete kobeka amache gago cha kutoka throughout iko bono abantu bali Nyamesocho Giteri tomanye konyora Kiomiti na Ikenye bali nabo cha ku benefit mono asa machari na abantu ba Gisusu ababande barabona kibago chikoba number 2 no ngende teko kweresa a section yende ndobwata mache egesima kiare metu kibwata macha mange mono asa kor kuliongata liongata
amachaya naro bagoteba nabara sabu nonye constituency ngima igara amacha mange mono sipokuwa encheraro setigu ne mechanism ya begetu orro bantu maraikera macha ari buya sana narete tabo bisabe county bagachorro tugakora nonye public participation tugatebania tugaende macha ari aro sigu ara apampigwe age ara ende school kwanza litangani tumanya kuri mechanism amacha yakoro sigwa agenda sakoro kumasabo agende paka kiamo kamachiduka kiamo kamachiduka ereme yake susu erinde tumanya konyora yanda kwenda paka friends mate mechanism ebono tutagete koje beka se budget ya next financial year tonyebeke erinde chibesa chipampi gugalia torosi water kiosk na chirochi na chirochi gabu ase kwerende section ya mate tobe kipaka kiamo kama to pipe amacha ali abantu ba mate na banyora mache so tubwate ebisima egesime ekamo ekikari ongata kebwata macha mange ndobwate ne water scheme ya rora echibire togosangana ne bisima nkate na botora anyore to wakeanire mechando ya mache ime ya gisusu torengerte kore medam asakoro kunyamesojo bwango iga ekeretwaro re abafadhili baito mwete bono amangana nara manga kubwati werinde bintu byamanya koba igonto bwata matumaini yo kore medam nyamesojo ari bwango iga ndogenda tokonya kubwati process yeyu neyu ne egocha gokonya egota scheme mata nero ko make sure nga machi kara ere mata ndobwate solution rokora toja konyora nege shima nembre yetu ngonya gotokonya ere na gokonyora nga we solve da mangana ya machi go amangana ya machi ni nyarigere timono naenda I promise abantu bagesusunga ninte masengo nyara nonye isimambiro biremire isimangiro ke ari metugeteri ngichiti go saba abantu baito buyageteri ari epampo ekasareka wango iganita getego chana ba engineer barigere naki amacha ari nanyareka ni pampo ewe ebe repaired erinde torosia amacha ari abantu bageteri pakaraganga mate banyora amacha ari ntobwate gisima kende kere dispensary tia gesusu na kero kigetigire nchara dwaga mbete na stakeholders igari tukaigwa nanga amacha ari gisima keri tuise konyora funds na bwe gokonya no nyabantu bari town ya gesusu igari igorende ebirengererie bimbiro na ende gisima ngero kere kyamukama sipokuwa kero kere kichiro but I have a plan yo kolime gisima kyamukama ali ase dispensary tora rosie water kiosk gabu to supply abantu bari kyamukama chiduka ali na baraba banyora mache igo merebere ya mache remi ya motwa ndagete sugume rinde emerobeli ikirane enere mechando yoka mbota ngoikirane yoka akina bona nonya sana akomba renga na atembere ambia muno mweshimiwa mwancho murigere ribano mnogendrete koiwa uyo no MCA bwe wodi ya Gesusu Anthony Nkundi nigagendrete gukwanira anene meroberi eria begete buno mweshimiwa wenseme iyo yokoreta magendro ase wodi ya Gesusu bono mwancho murigere ne kobwate ibori rinde ryonsi gusekerengerero kyao nabo kugendera gusangana intwe wetera se number era se screen yawo gagu osana bogo sangana intwe wetera sensemere ya Facebook Ndizi TV News Digital osasensemeria ya YouTube wetera Ndizi TV News erio togendere ko igwa mangevu na umweshimiwe roberetie go chikoreta magendero ase ward ya Gesusu umweshimiwe wasoba ngoke gima nintete okwanira mangana yoburendi buna torocha asensemeri ya Gesusu buna torochenere ase musinya inene aba Masai ande karo mchiga kingeto igura saba Masai chise ingora atika chiroro ninki buna yo umweshimiwe wabono begete yoko ene kya buna oburendi achise yechi cyaba Masai nchiri go chiko affect aba menyi be ward ya Gesusu mbya mano iswali neri ya mano na ndere ri ororo sana chisege chichi akabere kale na ncho gona bunango kina gona igunga nonya batata mbaka rwanire abantu baro bakora ngoro kinga iga nona agitwinzara gerena ari korwana na ba Masai lakini eke na bere gushi tindara wamate bobe egatiyo mugushi no Masai tindara nonye kende nonye kare na kaigure nga chombe jaka ibiru aba Masai na bagajira bayi bajombe basaba gusiba nda bayi bajombe chi story tutu na ari kwegu bintebi wekira boniga nanya ko bigwa amane gento ndagete testify gang kelinga obwanchani no mulembe noro egati yetu into na ba Masai no tukuruga gusi twanda twali ma Masai
asengenjo gusi marimaito akeire Maasai yo buli mombo amari monaro otokwenda twakomboa saba Maasai garia twari mororo twanyore ndagira abana baragira nande twoni twanyora no chibesa cyo gosomeria abana aba Maasai aba ngotara bari sito bacha bagora no chombe bacha bagora no bintu to gosimeka no chinyanya baira baroseria abana babo ndagira aha abaspat baitu no basogitari aba Maasai mbaro basogete sito bono ntobwati boli ngawe no Maasai ko no mugusi igari sito twenzi ani otorenga otori ko twanchaine bono tingagerti ko se ngai segine jeje bwango ega ko se abantu ngurwana bale nanya ko iwa mangana isegi lakini rende nimanyite nga apart from rende mulembo litobegete serikali ito nero ne nje bangete intu buna bono iga police station to wata ni chinyinge no nyige teri police station ndia kabeiro na aro chinjabe te propose na ende abasigari babe kwalia sipoko na babe kwali obara abe bako ga ne binde bike bosegio boke na mangana make lakini amangana esegi aba Maasai na bagusi na bongo gotebinga ekitali gento kerabe bwango iga ndubwato mulembe ndwanchaine abana babantu bakondetera paka mabera marwanu kana naliro bugima mbia muno mweshimiwa abono bunayo mweshimiwa na ndo murai oromo komo sae ndiro chimne serikali ya Kenya kwanza nige ko serikali ya hasla anene kuligereri mama mboga vijana onde bwensi ori bono bunayo murai na ndane norase imeye serikali gosase kiama kya UDA kurawa no murai bwense Dr. William Samoei Ruto mero berio kyobegete yoko ine kya buna basae yako risi kuligereri none chinga kiti cyabonega basaba nkemba somete kwanyora chigasi cyaborire no isiko kwena kiako gero konyora abandi basoira so butumiki wa marego gotindia abandi basoira so busari wekingenjo au anena se word yawo yagesusu mero bero kyobegete buno murayo ko ene kyabuna abasaba igane ne bakurete chiskuru banyorira amabagaye banyorire mirimo gose bari abagotiga chiskuru ko bwatikana no kuborwa wekibesa ngimero bero kyobegete yo kubakonya iri na barabo babegesa kweki ya kyamambi yakora kero kenda abandi na barabara ibamambi na bare chinjinia cyamambi mero bero kyobegete yo kubasira Ngamo na seri swali radio Evelyn abasayo maete wono nabu bono bakoroshi community aba nabu tuligireti mambia no injekere nare gokina iko nare gotewa na umurai mambia ninja ikanere ye wono nanchi na biro murai ekere ngoligirie abasaya ba togokina bono mo especially wono bali bagokoro chi school wono iga abande bakurire bali isiko muna wono ewodi ane agesusu mbono tokongya konya ko improve no nyakuru asobotaka mbono tokongya konya ko upgrade because abantu abange population y'abantu bakisusu tibenya timono ego banya te gwake ngonya ko encourage tora basaye na mbemo kuko akori school kwa etira matemu akike nago te nonye kereto kwingwa abana baetira matemu to bente ko basira ku university ekenyoro gigo kuimokerera igoro neba ne chiringe 20 bachangiro mwana oya agende school aya namba 2 mbaro bakugwa matemu kwanyoro monto nyo ready plus kwanyoro monto nyo ready plain we are encouraging abantu aba mbaba so kuko moyo ngabona bagura matemu ngati bakonyara gokoraki bakonyara ko gende school serikali jareta chi polytechnic ni chitiwet chikwegeri nonye amangana obufundi unabono abana ko nyariba ari masaba school yetu ya Keroka Technical ntu kubwatira no mu chumbo ito Dr. Manduku ntugane tiko sponsor abana bali babwate ibirengeri byo gukora chikosi cyo bufundi bagenda Keroka Technical bakanira ukibesa ne serikali erinde bachikwegera mangano y'obufundi because ekere kwa matemu igotari ngabono abogima babo boerero ebintu mbire serikali yangere ku initiate so that abantu bali banyorere ebredi ebike bagenda bayegera mangano y'obufundi obwagachi mangano y'okorosi chinyomba mangano y'obo carpenter welding erinde bagenda
baegeri so that in future baekonya so bugima bwabo gwetera obufundi bulia aya we are encouraging nonya abantu bali bande ngonya kubeka toro chi group ama buna ncham encouraging youths every day asengo etango nyakota vijana nonya goro nabo ate vijana getana bataiti rosi ebyombe chibesa nchiro toko chigo che county chigo konye ebyombe moyi goro nonya chikawash moyi goro nonya biasara nonya hoteli bune ekyombe monyore abande baro bagote abatagete kogora nonye chipikipiki elinde banya konyora chibesa every day chigo chikubakonyera obogima uchimotwa bono ahano tubangirita basai nonye ekerengeri kyane nkero kyoko igore talent center ngisusu ndagete ngonya ko gambane na bafadhili gete tonyore talent center whereby togocha kunacha talents cyabasayaba abantu baro konyora bagwate talent chingia mbia mono mweshimiwa singi chinga kindo che chigenderete kumnyoka kegima ni maite na manke obwato gokwanire goro yabasaye kwabere otumanyona no begetemero biri okone kyabasaye ngo kibari gokonyeka kero kenda sobwa ngo kegima no tumanye ninki keri una abarayi kurwa se county assembly ya Kisii aba MCS mbuga mateki mu bwata se chiwodi chionsi me county ya Kisii eri okone kyabuna amagendero ngoro kanara se county ya Kisii nainde ona kimoroche county ya Kisii amagendero na askimoto goseni ngo mugenderete ko irana mageka biamono seri swali alio intubu na county assembly ya Kisii ntoroche motu wa mangana ngo barebya asemeti yenye twabere siko tutarakora mangana mange abantu baro bakwegasha nonye baro barusi kibesa cyabo mubuko bakora nonya magendro use kuligira aba MC baro begasire sana nonye binte bike bangere gukora se kiwodi cyabo nonye ko initiative nkiro baretera se kiwodi cyabo baro baretera nonya abanyagitari bakorwali abantu bosa wetera se kibesa cyabo ko serikali konya kwebanga iga ntoroje motuwali amatumaini amayase ngencho mugabana ito simbarati utambi buna tokuisranza ngogamba tuli twanya gwake sabu na ki ekineki na kigikoba buna nje wodi yane na akol public participation nyingi sana eyiga nyite bona implementation amangana ya mache twisaransira n'abantu twagambire na botoko jakokora na botoko jakorega chibesa chiko so already okonyoranga ebintu biritu abangire tokora na bitoko toko chikokora igama tumaini naro asenge nchemero biritu bangite ase bune assembly ngima no mugavana wito ntuma etenga in future naende Kisii county mochimora magendro toko jakobeka intuma ete wono ase mitinye to yaliganiri wono nebesa yoka tutagete buno mutinyoga no kochakaiga amangane chibasari ngurutuli ichitaka beiro kurumayaga bono twachite tukainitiate ne twanyotenga mangane basari na chitaka kunga se serikali iri alengo abono buna twasoete tukateba ya ntwaliete chira tikatobeka chibasari twabekiroro naende ngwen natuli buna chibesa chugo so immediately ko ruase serikali enene toena na abana inchi baira bana school chiparango chaka tore korosya igo twasetiri emiroberio ya magendro nonye mambiende nkaete amangana ya assembly yogoetia amangana ya magendro twasetiri igo rende abana inchi kagerete nga nonye buna tokonya gutara tokonya kubatenga remereria wangu igango chaka tora magendro yewa kero kene kubatkana ne taro murayibu ense Dr. Ruto asorogongoro agusibu na chakire nere ntunda ya chire ntangani na inde na chuko cha sama tukari bosio na kioro chuko ta itaro ya ine chikoreta monchireria se county ya Kisii na wige county ya Nyamira bono umaita baswali bagoteba mugeni njo mwenyeji apone omo president to William Samoei Ruto buna chirega kwalori binte binge byangere konya bonjorili una polytechnic itu ya busonga kwaro chi computer chale etroro to korende Keroka Institute moisonde no nalenge no mwaziri ororo naro chamaga chibesa bege to chi computer chare tuo oroche sironga ali magendra ale etroro oroche chipara chilami na igore lami area koru magombo ya enda paka koru kamera ya kodra igali mabuko ntubwate matarajio mange nande kwikira mambi nkaite ntumanye meroberie menge gusiye go chako benefit wetra se taro imo president ito igwa matumaini naro na magendro ntumaite na atoke president ako tara sita tiga gendo na kioro che economy erera chikoba bona ekora abana inchi mbaende tokorera economy ni gendrete go konga kegima in fact riswali eri economy abana inchi ngorera bari amaene bintu mbiri buya mono no nya sengisa site na bondo je bintu ne bikongubire lakini ntubwata matumaini nga president
yeito William Samuel Ruto naroje birere bya bantu talinga naroje nga aroje bona go tenga tiga bachandike nonyere na chandike me yana ki nakingokora amagori y'ibintu aike mo especially ibintu bito to gutumika every day amafuta y'ikingini obushie n'ibintu binde nimbwata matumaini nga serikali ya Kenya Kwanza yekora no president ito negendrete konya kuligiriria inchera uchumi yaitego chako baingia asengencho naero ni manyitinga tero chibu yaba na inchi bago chandika noro cha maandamano ya bona konya kubekwiga tali asengencho nga serikali yerembe na asengencho uchumi yabe yerembe bono ni manyitinga bwangoiga kulingana bona na amanyire umo president witu ebintu ngo bishughulikirare uchumi yetu nira neko beingia in less than 6 months nimanyitinga uchumi nebengia ebintu amagori nake ne bintu bikonya kogera abantu banya kuchandika bongo nonye chi school fees cheto ne kyango nonye chigasi ebintu mbire bingi biko change bono onye chiwesa nchiyo maete magen ekorende uchumi nero teko bengia mbia mono mweshimwe kero to chukorera ndo chabantu mbagende te gutuma chi ujumbe chiabo gaiga so bonge kegimande te yaso gokorera so bwango kegima no bwenge kegima okwanire igoro ngwakwanire igoro ya demonstrations echa gose korobekana ko kwa Azimio la Umoja wa Kenya na kioroche ukorobe barangendera gukora maandamano yega nachi wa affect merubero ye serikali na ndone baguchia ko sisitiza ko enderera gukora maandamano yega naki ingetambukiro kioroche kirachiko ko base amatukari busi mbia mona seri swali elio maandamano aya mutambe una nabere asobwe kubwense kurumanya maandamano ngendoki maandamano igakoreta sara amaandamano geraro maeta abantu ngo sibara bugima abantu ngo amari ngo serikali n'abantu konyoranga nonye abantu baro maeta amaandamano akire basiriye bamwe batanya ko baromba maitesi bakite igo amaandamano tari gento kebe nanjere lakini yagwente ko kurwa senjererengia eyo ko igukiro mondago te peaceful demonstration naro chino nya South Africa mbako leta maandamano lakini bagotara ayabo bagotara baliko kuna mondo baliko salikende bagotara bagotera amatera ali bintu biri batagete lakini contrary na Kenya amaandamano ni chisegi chitiagas ebintu gosaligwa umate bono kera maandamano kuna Kenya ako bekwa bantu bali kwigora byasara byabo bantu bali ko kenda gashi asenge nchubo bo polinga ndabasa ko soka nyore na agruligena insiriyo bugima bwane ndabasa ko soka ngire duka yane eibu ngenda asara eibo ne kwira ni uchumi ise ya Kenya eyego toleta asara buna ba Kenya eyiteri ko yani wono tukwira na maigari bakatokwenda mutu asenge nchu ya maandamano wono igongo sape serikali erigi solution asa mangana ya maandamano nonye bali bakwandamana gakitika turi yenchiringe yo kwandamana kubwa kurwana kubwa gosiege abantu kiduka gozeko kuibera abantu umuntu eduka kubunwa oibiru ibintu asengenjo ya maandamano baro bagora maandamano asengenjo gotaka gwete ninki umuntu akwenda maandamano apimete ngegendo kirigenya rebe na ginta gete kuiba oenda ubune duka yo muntu oibe ibintu ngana na maandamano so asare yento tagete konyarura kuchimutwa yari konyarekana president yetu egambe no musike Raila Odinga baigwane because bono aba bonse mwanya bantu ni ntu tukumia barabo mate mbiya bari amana inchi na bakumia bagambe baigwane elinda maandamano ere uchumi tego cha kubangia onye tokogenda na mangana maandamano kuna bono kwegure bate birigire mande kila mande ngobere igo ine mechando mate tokonyora bono gusaba kwane nkolinga president yare kuhancha na bomerane na Raila Amolo Odinga naherega ki nimanyete baise kuisanza nonye era naro jenga gente gengilikia sipokuwa sometimes tindiko manyana kibirengeli biko bya tuomana but baise kumira na bagambe na bokonyora maandamano aya aire tongego kinyuchumi yito ebintu bigo nonya magori bona magori yato cyandete nonya mafuta mbia mono mwishimiwa ona nago te ichi ujumbe mwanchu murigere nchigenderete go swaga igambia mona sibali mwensi mugenderete go tumachi ujumbe cheno na bigo kuborio kwenu gochiase omwishimiwa mbaro gaiga abange ndo chibatumete gaiga bagoteba amangana yo kwana na mayakorera umwana inchi egasi
anene kubatkana ne chira chiri kwa bete go kubariera narega iga kuroko Benson Moroga otebire buna water etikiamo kama friends water boreholes for electricity pumps won't help that mheshimiwa will do it to come. What will mheshimiwa do to come up with solar pumps to avoid water bills kwa mwananchi? Timaitina kyogo chiko bakonya sense beyo na banki bagendrete gutumachi ujumbe gaiga banki batebirane nabasaye banki ngaigo kora nabasaye bagendrete gota na obeke merobere yoko enekia una abasaye babere bagokonya narega igobori na umuroberio we polytechnic ya riatirimba no royo murai wense arobere tigo chigokora na ndengo chiore gokonya kende ayungwa bagogo kwanira igoro yoboroberio yo ekere bona wata no murai wense aburi twore ankyo na riaratarira se ensemeyo memono mheshimiwa bono ntaite ase ringana ria uri omweri okugania ugose uko engana ya uyo omweri gochiase omumenyi bwe ward ya Gisusu na boigo mwananchi osomo menyi bwe county ya Kisii at large Biamano Evelyn ande nago kira samangana maya nabona takato rambolie maswali amange elinde nanche ndakwereza amangana chinse cyakaya amangana igaba amange biamano ntaketeli tanga ni kweranira abantu ba Gisusu biamano nene sana singicho ko ngari baga yo ko bomorai obo ase myaka yere mutwa 5 naende mbairandire biamano ase ngencho yo yamasabo wambekerete kaetemero biliane bono nonye kurumaga kurunchaka siasa gwikira bono egando che improvement nero nase ngencho yamasabo mbairandire naende biamano aso buanchani mutambe njibuna ngo tare wode balin abantu go twanchaine natural love tinanya ko romonto ga konda mananya ko romonto ga ko amasikani garo lioka mbairandire biamano asa masikani no bwanchani uri mogende te ko maroki amangana ya magendro Kisii county ndogenda te koroberia amangana magendro wangoiga ebinte bitwa na twabere to gukwana amangana basari amangana ikipara amone ebinto binde binge bichake korekana ase county yeito na ase chiwodi cheito nainde tageta abantu baba balemeria sengencho nonye to kunya kwebanga igani maita maswali na mange gosoko amaboli na mangaro ntoikerani chira chiritwariete gwetera sirita ria Yesu Kristo ninde no kwegena nanje no mo Kristo ni ryo moelio mbari gani ritukonya mambia ri stadium ito ya Getacho asomo president ito agocha kwariganio mu waziri ito umwaziri ito na wate coming gushiengi mayariganigu ase ward ya Gisusu stadium ya Getacho ire ase town ya Gisusu igaria kiromonto nale no bosibole wo gwikaria nainde ngosora abantu baitu ba Gisusu nase ngencho imanyite na abantu bomurembe mahambi buna barai bagocha nimanyite ngabona to kora botambe kwarigania bageni baitu buya ko bageni buya naende pako muroberio ire nimanyite nga nto tware omuroberio muya mambia ivo karibuni sana guchakira saine wekera saa 8 twakore meroberio ayo mu president na yanda mange ntomera ne ward ta tugambe obisiane igere gari Gisusu kila Jumatatu no ngotoka naende otambe ngotangasa randa abantu nga inchuri nkwani no nyogo nkwani buno morai gari Jumatatu obisi Gisusu linde tosemanie naende toteberani aliase ngokora magosa ninganchite kogororo. Asante sana mheshimiwa, karibu sana. Asante sana mwanchi omurigere ribono na kwabere gokoigona ngotwanga gusanga no mu MC w'ward ya Gisusu Anton Onkundi oyobere ka gukwanira mange ne merobereri abegete yo koine kya magendero ase ward ya Gisusu na boigo ase county ya Kisii ane no berega kuburio mwananchi osabu nayo mumenyi bwe ward ya Gisusu kobo motoereru na boigo koba na bwate obusibore bwo gusanga nonde bwensi na oberega kuganya abantu baba batoereru na magania yonspi na chigoikiraniwa ego no kwegena buna ase gekake ase myaka 5 yerobi sitotaraje gosasa bo choribonde omwananchi gosoma menyi bwe ward ya Gisusu na chikorora magendero yechire chikwabere gokubariera na gote yamaburi asoire gegana mange kurenda asinge nche ebironto chiko kwarigana na indekero muraibwe sakorire taro ya yase orogongo rwa Gusii erio chigo tumanyia amanke anene mirobererio begete yokoreta amagendero anya inu na warigani mambi moche mo kabe kwerende event yeyu nimanyete mama egeteseni kekeno kya ndizi TV abantu mbagi anjete
Yes. Na wande bandikire bandikire ti live. Karibu sana mheshimiwa. Thank you so much. Mie mono no mwanchi umurigereria soko tobwati aime ya Ndizi TV na bwo obwansu bwo mugusi. Nyere muna sense mere ya Facebook ni gogo tonyara wetera Ndizi TV News Digital, asense mo ya YouTube Ndizi TV News, asumutandao Twitter na bogo twitwetera @Ndizi TV News, boigo enambera se screen yao gagu na bogo sanga ekerengerero kyao amuna intwe erio tobeto kubwaterana na gusuka mutwe. Ndumwaria na ndo mheshimiwa Chinga Kichinde erio togendre gusanga amanke mbia mono eria tariane Evelyn Osero.